Bu video iki bölümdür. Bir önceki bölümde sizlerle birlikte milattan önceden başlayarak 200 bin yılından 0. yıla kadar gideceğimizi anlatmıştık ve bu iki bölümde bunu yapacağız. Şu an ekranda da Mısır uygarlığının, Akatların ve Indusların nasıl dünyaya yayıldığını ve sonrasında nasıl yok olup Sümerlere veya çeşitli imparatorluklara, Hititlere, Perslere bıraktığını görüyorsunuz. Bu videonun ilk iki bölümü, dolayısıyla 22 videoluk bu ilk iki videoda size bu medeniyetlerin milattan önce tam bir sıfırı daha doğrusu gördükleri milattan sonra geçtiği dönemi anlatıyorum. Umarım keyifli olacaktır. Birinci videoda Mısırlara 2300 yıllarına kadar geldik. Şimdi sizlerle birlikte Indus uygarlığını göreceğiz. Ama bu video bittiğinde şu an ekranda gördüklerinizin hepsi olmuş olacak. Mesela şu an Perslerin yayılışını görüyorsunuz ekranda en büyük olan şey. Bir yandan da daha sonrasında göreceğiniz Kartacalılar, Büyük İskenderler hepsine değineceğiz. Umarım seversiniz. Gelin ikinci bölüme başlayalım. Milattan önce 4000'lere geldiğimiz zaman yavaş yavaş ortaya Indus uygarlığı çıkıyor. Bunlar Hindistan'ın şu anki olduğu yerde düşün. Ama asıl zirveye çıktıkları milattan önce 2600. Değerli taşları işliyor, madenleri işlemeye başlıyor ufak ufak. Kanalizasyon sistemi geliştiriyorlar. Ticarette çok adiller. Her şeyin maksimum fiyatını, bugünkü belediyelerin yaptığı şekilde maksimum fiyatını koyuyorlar. Hatta kimin hangi zanaatı, hangi ticaret mesleğini yapacağını, işte kasaplık diyelim, ne bileyim demircilik, bir şekilde babadan oğula ya da usta sanatıyla belirliyor. Herkes kafasına göre bir işi yapıp gereksiz yere ticareti dengesizleştirip enflasyon oluşturamıyor. Çok akıllılar. Burada ilginç bir şey var. Kast sistemini geliştiriyorlar. Hindistan'da bunu çok duyacaksınız. Kast sistemi toplumun uzmanlıklarına göre, mesleklerine göre gruplaşmasıdır. O kadar ki çeşitli gruplar diğerleriyle yemek bile yemiyor. Daha önce dedim ki milattan önce 2300'de Sümerlerin sonuna geliyoruz. Sümerlerin bitişi dünyanın ilk imparatorluğunu ortaya çıkarıyor. Akatlar. Akat İmparatorluğu o kadar güçlü, muazzam ki ve aynı zamanda da genişlemeyi seven bir imparatorluk. Akat kralı Sargon, tarihin ilk genişlemeyi başarabilen güçlü komutanı. O kadar güçlü ki Anadolu'yu alıyor, Suriye'yi alıyor, Mezopotamya'yı da ele geçiriyor. Askeri üstünlüğü ve düzenli bir ordu mantığını ilk Akatlarda Sargon'un komutasında görüyoruz. Sargon, birkaç filme de ismi ilham olmuştur, söyleyeyim size. Sargon yağmalamayı geliştiriyor. Yani ekonomik gücü sırf tarımdan, hayvancılıktan götürmüyor. Komşu ülkeye, komşu şehre yardırıyor, giriyor. Ne varsa yağmalıyor ve çıkıyor dışarıya. Daha sonradan medeniyetlerde şunu göreceğiz. Yağmalayıp öldürüp atmak değil, orayı köleleştirip çalıştırıp kendine katmak. Sargon biraz daha agresif. Yine köleleştirme vesaire var ama yağmalamayı daha çok seviyor. Bu yıllarda 2500 milattan önce 2300 yıllarında Avrupa diye bir şey yok. Böyle uzak kabileler var, işte şeflikler var, öyle bir şey var. Dolayısıyla Avrupa çok boşluk halde. Asıl medeniyet Mezopotamya'da dönüyor. Çünkü tahıl vesaire yaşam için gerekli şeyler Mezopotamya'da o sırada. Bu dönemde Mısır'a bakarsak açlık ve kıtlık var. Çünkü Nil Nehri'nin taşmadığı yerler beslenemiyor ve o dönemde Nil Nehri'nin taşması çeşitli doğal felaketlere veya kuraklıklara sebep oluyor. Ve krallık parçalanmaya başlıyor Mısır'da. Mısır kralı devriliyor ve Orta Krallık dönemi başlıyor. O dönem Mısır'da çok önemli bir şey oluyor. Kralın hazinesi devletten ayrılıyor. Milattan önce 2000-2500'den bahsediyorum. O yıllarda Mısır'da kral hazineyi istediği gibi harcayamıyor. Kendi harcamaları ayrıca hesaplanıyor. Akdeniz'de ise milattan önce 2050-2000 yılında Minos uygarlığı ortaya çıkıyor. Yani Akdeniz'de ufak ufak bitlenmeye, canlanmaya başlıyor. Sonradan daha sonra biz Yunanları ve İtalya'yı ve daha İspanya'yı da göreceğiz. Bu Minos uygarlığı milattan önce 2000 ile 1600 arasında hep saraylar, ihtişamlı yerler yapıyor. 5 katlı sarayları var milattan önce. Size soruyorum, Osmanlı'nın bugüne kalan kaç tane 5 katlı sarayı var? Topkapı Sarayı'na dikkat ettiniz mi? Aslında bir saray değildir, kışladır. 1,5-2 katlı yerlerdir. Milattan önce 1800'de Çin'de Shang hanedanlığı ortaya çıkıyor ve güçlenerek büyümeye başlıyor. Yani Çin'in hanedanlıklarla güçlenmesi milattan önce 2000 ve sonrası. Ekranda gördüğünüz gibi milattan önce 1800'de Akatlar yıkılıyor. Akatlar yıkıldığında Asur ve Babil uygarlıkları, krallıkları ortaya çıkıyor. Asurlar çok güçlü ama Babil kralı hepsinden güçlü. Milattan önce 1781'de Asur kralı ölünce Hammurabi Babil kralı topraklarını hızla genişletiyor ve dönemin en güçlü, en acımasız kralı oluyor. Tarihin ilk anayasasını görüyorsunuz. 282 maddelik Hammurabi kanunları. Çok sert, göze göz, dişe diş. Birisi senden bir şey çaldıysa sen de onu bilmem. Gözünü çıkardıysa gözünü çıkar. Uymamanın cezası kanunlara direkt ölüm.
Milattan önce 1750'ye geldiğimizde Hammurabi ölüyor. Hammurabi'nin ölmesi Anadolu'da Hititlerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Hititler o kadar istilacı, o kadar hızlı büyüyen bir toplum ki hem şehirleşmeyi hem savaşmayı biliyorlar. Ve demiri çok iyi işliyorlar, çok acımasız savaşıyorlar. Geçtikleri yerde esir almayı bilmem neyi bilmiyorlar. Parçalayıp öldürüp genişlemeye devam ediyorlar Hititler. Hititler 1595'te milattan önce Babil'e giriyorlar. Hititler artık Babillerin de üzerine yürüyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Ve Babil'i yağmalıyorlar. Hititlerin bu demirden silah yapma olayı çok büyük bir sır olarak kalıyor. Milattan önce 1500'lü yıllarda bir tek onlar biliyorlar demiri savaş silahı haline getirmeyi. Bu 300 yıl boyunca da sır olarak kalıyor. Ancak milattan önce 1200'lerde Yunanlılar bunlardan çalıyor bu bilgiyi. Avrupa'yı falansa milattan önce 700'lü yıllarda demirden silah yapma bilgisi geçiyor. O yüzden Anadolu'nun genişlemesi ve Mezopotamya'daki uygarlığın güçlü olması çok normal. Size Hititlerin fiyat listesini söyleyeyim mi? O dönem tabii ki gümüş karşılığı ticaret yapılıyordu. 3000 yıl öncesinin fiyat listesi. Bir at satın almak istiyorsanız 175 gram gümüş veriyordunuz. Bugün 100 gram gümüş 375 lira. Demek ki bir at da 500-550 liraydı. Bugün bir at almaya kalkarsanız 2500 TL. Demek ki 5 ile çarpacaksınız söyleyeceğim fiyatları. Bir maşrapa zeytinyağı çok değerliydi. 40 gram gümüştü. Düşünün bir danayı komple veriyorsunuz. 25 gram gümüş. Adam bir maşrafa zeytinyağı bile vermiyor. Çünkü zeytinden yağ üretmek çok kıymetli. Bir koyun mu? 12 gram. 12 gram gümüş. Bir kalıp peynir 6 gram gümüş. En değersiz şey ise kırkılmış koyun derisi. Çünkü hayvancılık çok kolay. 1 gram gümüşe bir koyunun derisini alıyordunuz. Milattan önce 1500'lerde özellikle 1502 ile 1492 arasında ortaya 1. Tutmosis çıkıyor ve Mısır firavunu inanılmaz savaşçı. Topraklar o kadar hızlı genişletiyor ki Suriye'yi falan alıyor. Güneyde Nubyalılar var. Nubyalılar inanılmaz okçular. Çok başarılılar. Onları da kendi toprağından çıkartıyor. Gözünü çeviriyor Anadolu'ya. Yardırıyor Anadolu'ya giriyor. Sina, Suriye, Filistin aldıktan sonra Doğu Akdeniz'i alıyor. Fırat'ın kuzeyine kadar da çıkıyor. Mısır dünyaya hükmetmeye başlayacak eğer Tutmosis ölmeseydi. Milattan önce 1550 ile 1450 arası 100 yıllık savaşlar dönemi. Batı Asya'da, şimdi Doğu Anadolu civarında aslında diyelim, Hititler, Hurriler, Elamitler, Mısırlılar ve Kassitler birbirine girmiş. 1540 yılına çok garanti olmasa Mısırlılar Hititlerle bir şekilde diyor ki bir araya gelelim, güçlenelim, birbirimize saldırmayalım en azından kanka. Milattan önce 1400'de Yunanlılar nihayet ortaya çıkıyor. Milattan önce 30'a kadar da Yunan uygarlığı çok güçlü bir şekilde yükseliyor. Atinalılar falan milattan önce hemen 30 yıl öncesinde çöküyorlar. Yunanlılar şehirleşmeye çok önem veriyor. Demokrasiye, yönetime, zekaya çok önem veriyor. Şiire, edebiyata, sanata önem veriyor ama en büyük başarıları zeytinyağı ve şarap. Antik Yunan şarabı dünyanın en değerli şeylerinden birisi. Ve bunlarda tahıl, buğday çok yetişmediği için şarabı yollayıp gemilerle direkt alıyorlar ne alacaklarsa. Dolayısıyla zeytinyağı ve şaraptan dünyayı yönetmeye başlıyorlar ticaretle. Küçücük toprak çok güçlü hale geliyor. Kölelik Akdeniz'de çok yaygın. Savaşlarda ele geçirilen köleler özellikle madencilikte, böyle tarımın bazı bölümlerinde, ev işlerinde falan filan kullanılıyor. Ama kölelerin yaşlılarını direkt öldürüyorlar, hiç uğraşmıyorlar. Dolayısıyla kölelik Avrupa'yı bugünkü durumuna nasıl getirdiyse eski dünyayı Yunanlıları da ki Osmanlı'da da kölelik biliyorsunuz. Köle tacirler vesaire alınıyordu. Gerçekten büyük bir iş gücü sağlıyor. Milattan önce 1300'lerde Hititler tankı icat ediyorlar. Şaka yapmıyorum. Zırhlı savaş arabalarını icat ediyorlar. Atları falan böyle koruyacak şekilde. O dönemin tankı Mısır ve Babilleri geri püskürtüyorlar. Hititler artık çok güçlüydü. Milattan önce 1350'de bugün Lübnan bilinen yer için Hititler, Mısırlar birbirine giriyor. Diyeceksiniz hocam ne önemi var Lübnan'ın? Sedir ağacı var. Sedir ağacı o kadar kıymetli ki savaş gemilerini, ticaret gemilerini sedir ağacından yapıyorlar. Denizcilik için muazzam bir kaynak. Dolayısıyla o sedir ağacı için bunlar birbirine giriyor mu? O bölge için inanılmaz büyük bir savaş başlıyor. 1274'te Hitit ve Mısırlılar ünlü Kadeş Savaşı'nı ve Kadaş Anlaşması'nı yapıyorlar. Savaş o kadar yıpratıcı oluyor ki aslında iki taraf da çok fazla başarılı değil sonunda. Ama savaşın sonundaki anlaşmada herkes birbirine yanıtıyor. Mısır tarihine Mısır'ın başarısı, Hitit tarihine ise Hitit'in başarısı olarak geçiyor. Bu arada bu Kadeş Anlaşması'nı Türkiye müzelerinde görebilirsiniz. Bunlar niye durup barış anlaşması yapıyorlar biliyor musunuz? Asurlular. Bakın Akatlarla karıştırmıyor. Asurlular
inanılmaz bir katliam şeklinde hızla dünyaya yayılmaya başlıyorlar. Büyük bir tehdit. Cengiz Han'dan daha vahşi olan Asurlular o kadar hızlı ilerliyorlar ve o kadar hızlı öldürüyorlardı ki Hititlerle Mısırlarla birbirimizi yemeyi bırakalım, bunlara dönelim dedi. Özür dilerim bunu anlatacağım için ama düşmanların derilerini yüzüp şehir duvarlarına asıyorlardı. Evlerinin duvarlarına asıyorlardı zevk için. Şehrin merkezlerinde kafa sergiliyorlardı. Bu kadar barbarlardı. Cengiz Han da öldürüyordu da bu kadar deri yüzme olayı yoktu. Ama bir yandan bu kadar barbarken bir yandan da Asurlular inanılmaz derecede sanat düşkünüydü. O dönem Babil bunların elinde ve Babil Orta Doğu'nun New York'u. Yani kültür, mültür, en büyük cadde merkezleri, kanalizasyon, her şey orada. Büyük ticaretler orada. Fuhuş bilmem ne, bütün günahlar da orada. Keyif verici mal, her şey Asurlarda. Asurlar Babil'i, bugün o hani dillere destan Babil var ya, işte o Babil'i onlar aslında bu hale getiriyor. Asurlularsa Anadolu içlerine kadar genişliyorlar. Asurlar o kadar ticareti iyi biliyorlar ki Anadolu'da o kadar faydalı ki, çünkü kentler birbirine çok yakın. Geceleri bu hanlarda konaklayıp gündüzleri ticaret yaptıkları için hiçbir kervanları soyulmuyor ve savaşçı oldukları için hep korunuyorlar. Asurlular kara ticaretinde çok güçlüler. Yunanlılar deniz ticaretinde çok güçlüler. Şimdi bakın 1300 yılında milattan önce şöyle bir genel olarak baktığımız zaman dünyada ne oluyor? Dünyada ne oluyor baktığımız zaman hemen ekranın sizi bu alt köşesine götürüyorum. Avustralya'da hiçbir şey yok. Avcı toplayıcı demek hunter gatherer. Ama böyle biraz daha hani Japonya, işte Filipinlere, ne bileyim Çin'e vesaire doğru çıktığımız zaman ufak ufak küçük küçük bir şeyler başlıyor sanki. Bakın burada Shang hanedanı var. Shang topluluğu başlıyor, uygarlığı. Bu uygarlık aslında Çin'i ileride genişletecek, biliyorsunuz. Rusya tarafına çıktığımız zaman hiçbir şey yok dünyada. Halen Paleo-Siberian Taiga Hunter-Gatherer, yani o dönemde avcı ve toplayıcı, buzul çağının sonrasındaki soğuk da olsa o iklimde yaşayanlar var. Burada memeli avcıları var. Hiçbir şey yok. Yani Rusya diye bir şey yok. Aşağıya doğru indiğim zaman tam şeyde bu Indus uygarlığının eski yerinde yavaş yavaş Hindistan'ın temelleri atılıyor. Felsefi ve dini inançlar da temelleniyor. Burada ise Perslerin temeli atılıyor aslında. İran toplumu başlıyor yavaştan. Buraya yakın gireceğim birazdan. Afrika tarafına baktığımız zaman Afrika'da tarım daha yeni başlamış. Hiçbir şey yok. Aşağı taraf tarım marım değil. Halen avcı toplayıcı. Unutmayın, avcı toplayıcı ilkel demek. Amerika haritada yok, çünkü Amerika'daki yaşamın şu an bir önemi yok. Biz 1200 binlerden sonra daha günümüze yaklaştıkça göreceğiz. Milattan önce tabii ki 1200 bin. Oranın ufaktan ufaktan medeniyetleştiğini. Şimdi gelelim Avrupa tarafına. Avrupa'da da aynı şekilde yukarıda Nordik taraflarda, Baltik taraflarda halen avcı toplayıcılık, halen doğru düzgün buradaki gibi bir yerleşim yok. Çünkü çok buralar tarıma müsait değil, nehirler olmasına rağmen iklim olarak. Avrupa'nın o en baba yerleri var ya hani, İngiltere'si, İspanya'sı, bilmem nesi. Oralarda böyle daha yeni yeni Bronze Age kültürünü, yani Bronz Çağı kültürünü atlatıyor. Şimdi gelelim asıl hikayeye. Şimdi ilk önce bir yaklaştırayım müsaadenizle. Bakın, şimdi buraya yaklaştığımız zaman önemli olan şey burada Anadolu'da Hitit İmparatorluğu'nun olması. Hemen burada artık Ege Grek uygarlığı, yani Yunan uygarlığı yerleşiyor. Burada da Roma'nın temelini anlatan İtalyan aileleri ufaktan oluşuyor. Bu tarafta dikkat ederseniz hemen aşağıda zaten Mısır İmparatorluğu 18. hanedanlıkta. Mısır'ı en çok tehdit eden Nübiyeliler. Nübiyeliler okçulukta çok iyi. Buradaysa Arapların hani temeli atılıyor gibi. Kasitler, Asurlar ve hemen Mitaniler ve tamamen bunlar bu alan için savaşıyorlar. Bereketli topraklar için savaşıyorlar. Aslında tam olarak şurası. Ama bizi ilgilendiren son bir bilgi var ki bakın, Indus Vadisi uygarlığı burada collapsing, yani çöküşte. Denizlerin hakim olan Yunanlılar M.Ö. 1250'de Sicilya, Sardinya'dan gemiler dolusu Anadolu'ya geliyor ve Anadolu'ya geçiş yapıp Hititleri bitiriyorlar. Hititlerin sonu Yunanlılar tarafından geliyor. Aslında deniz insanları diyorlar. Bunlar Hattuşaş'a girip yağmalıyorlar. 100 yıl sonra M.Ö. 1100'de artık Hititler tarihten siliniyor. Çünkü Hititlerin bu zayıflamasını herkes kendisine kâr olarak görüyor. Dört bir yandan koca imparatorluğu yok ediyorlar. Yunanlar durmuyor, Mısır'a dönüyorlar. Deniz insanları diyelim. Deniz insanları oradan belki 3. Ramses Güney Mısır'ı kurtarıyor ama Lübnan ve Suriye'yi Mısırlılar kaybediyorlar.
Ve deniz insanları gidip oraya yerleşiyorlar. Orta Amerika'da ise Olmekler çıkıyor bu dönemde. Olmeklerin tarihi çok eskidir. Milatlarda görürüz. Milattan önce 500'lerde kayboluyorlar. Olmeklere ait hiçbir yazı okunmuyor. Maalesef alfabeleri çözülmediği için, daha doğrusu yazı sistemleri. Olmekler kauçuktan faydalanmayı öğreniyor, ağaçlardan sızan. Olmeklere Olmek diyenler de bu arada Olmekler değil, Aztekler. Aztekler kauçuk ülkesi insanı anlamına gelen Olmek kelimesini ilk kullananlar. Milattan önce 1000'e geldiğimizde Lübnan'ın olduğu yere Kenan ülkesi deniyor. Fenikeliler aslında daha sonradan bizim tanıyacağımız ismi. Fenikeliler dünyadaki en değerli şeyi buluyorlar. Renk, mor rengi. İşte şu kitabın rengi niye mor? Bu yüzden. Bu araya sıkıştırmam şarttı. Mor renk deniz kabuklarından elde ediliyor. Ve o kadar değerli ki 1 kilo mor renk, yani artık litre deyin ne derseniz, 1 kilo altından daha değerli. Bu yüzden de bugüne kadar ülkelerin bayraklarında moru hiç görmedik. Çünkü bir ülkenin bayrağı her yere yapılacağı için çok kumaş gerektirir ve mor pahalı bir renk. Zenginliğin, asaletin rengi. O dönemde Çin batı ve doğu olarak bölünüyor. Daha sonradan birleşecek. Japonya ise halen avcı toplayıcı bir toplum. Düşünün. 100 yıl sonra M.Ö. 900'e geldiğimizde Asurlar, Babiller bilmem neler çok zayıf artık. Kenan halkı İsrail krallığına dönüşüyor. Kral Davut tüm Kenan ve İsrail halkını birleştiriyor. Başkent Kudüs'ü kuruyor. Davud'un oğlu Kral Süleyman ise M.Ö. 950 civarında İsrail'i genişletiyor. Muazzam bir tapınak ve saray yaptırıyor. Öldüğünde Asurlar ikiye bölünen İsrail'e sahip çıkıyorlar. İsrail artık Yahuda ve İsrail olarak Asurların elinde parçalanıyor. M.Ö. 800'de Asurlar en güçlü imparatorluktu. Roma M.Ö. 753'te kuruldu. Latin bir kabile şefi kuruyor, Romulus. Zaten Roma da oradan geliyor. Latin devletlerinden İtalya'yı merkez alıyorlar. Yunanistan ise şehirler halinde, 3 büyük şehir halinde: Atina, Sparta ve Korintos. Bunlar zamanla çok birleşecektir ama Spartalılar hep bu meşhur filmdeki gibi baş kaldıran, kendi başına güçlü takılan bir toplum olacak. Milattan önce 700 yılında Lidya kralı Gayes altın ve gümüşü yassılaştırarak paraya dönüştürüyor. Bir sonra gelen kral 100 yıl sonra altın ve gümüşü para birimi haline getiriyor. Hatta altın ve gümüş arasında bir kur sistemi oluşturuyor. Buna çift metal para sistemi deniyor. Çift metal sistemine geçiyorlar. Bu yıllar öyle ki M.Ö. 600'e geldiğimizde Asur İmparatoru artık çökmüştü. Asurlar yoktu. Size M.Ö. 600'ün dünya haritasını göstereyim. Her şeyden önce haritanın kuzeyine bakıyoruz. Kuzeyde Nordik, Germanik ve Finnish people'ı görüyoruz. Bunlar yavaş yavaş avcı toplayıcılığı bıraktılar. Avustralya'da artık tarıma yavaş yavaş geçti. Avcılığı ve toplayıcılığı bıraktı. Hemen burada dikkat ederseniz Japonya'da artık bir şeyler oluyor farkındaysanız. Çin tarafında çeşitli aileler ve Chu dinastinin etrafında yerleşen halklar var. Bunlar Çin'i oluşturacak. Afrika'da ise artık yavaş yavaş o avcı toplayıcı ilkellikten ufak ufak çıkıyorlar. Zaten sömürülecekler çok yakın tarihlerde. Biraz eğer bu bölgeye yaklaşırsak burada bizi bir sürpriz bekliyor. Med İmparatorluğu, Median Empire dedikleri. Asurları yeniyorlar. Babillerin son kalan desteğiyle. Daha sonra buradaki bu küçücük Makedonlar var ya, hızla ilerleyip birazdan size anlatacağım, gelip Med İmparatorluğunu alacaklar. Ve hemen burada Mısır artık 26. hanedanlığa gidiyor. Mısır bugüne kadar ulaşan hemen hemen tek uygarlık diyebiliriz. Avrupa için çok büyük bir şey söyleyemeyeceğim. Avrupa, göreceksiniz ki birazdan size Makedonları anlattığımda, özellikle Büyük İskender'i anlattığımda buradan buraya kadar zaten Büyük İskender'de bir köprü oluşacak. Özellikle bu bölge Büyük İskender'in komutanlığı altına geçecek. Ve M.Ö. 550'de ortaya Pers hükümdarı Kairos çıkıyor. O kadar hızlı yayılmaya başlıyor ki ilk önce Lidyalıları yeniyor, Kızılırmak'a kadar ele geçiriyor. Sonra dönüp Babil'i ele geçiriyor. Sonra Mezopotamya'yı ele geçiriyor. Oğlu Mısır'ı ele geçiriyor o öldükten sonra. Bir dönüp Doğu Akdeniz'i komple ele geçiriyorlar. Sonra Hindistan'a kadar genişletiyorlar. Doğuda gideceği maksimum buldu mu Avrupa'yı dönüp ele geçirmeye başlıyorlar. İlk önce Trakya'yı ele geçiriyorlar. İşte orada Yunanlılar diyor ki aha başımıza belayı aldık. O zamana kadar Yunan uygarlığının umurunda değil Anadolu'nun, Hindistan'ın falan filan, Mısır'ın yıkılması. Ama iş Yunanistan'a dayanınca Persler diyor ki acaba bu Spartalıları falan da yardıma çağırsak da beraber mi savaşsak Perslerle? Milattan önce 490'da Persler Yunanistan'a saldırıyor. Spartalılar destek vermiyor. 10 sene karışmıyorlar ama 480 yılına geldiğimizde Perslerin 10.000 kişilik ordusuna karşı 300 Spartalı'nın direndiği varsayılıyor. Milattan önce 480'de Termopili geçidinde 300 Spartalı 10.000 deniliyor, bazıları milyon diyor ama
Pers ordusuna karşı direniyorlar ki filme de konu oluyor biliyorsunuz. Milattan önce 477'ye geldiğimizde artık Atina'nın tamamı Perslere karşı birleşiyor ve Yunan uygarlığı kuruluyor. Spartalılar dışında kalıyor. 470 ve 460 yılları hep çatışmalı geçiyor. Spartalılar gururlu insanlar ama Perslerin de kışkırtmasıyla bazıları rüşvet diyor, bazıları gurur kışkırtması diyor. Milattan önce 430'da Yunan tarihinin, Avrupa tarihinin o dönemki en büyük savaşı oluyor. Peloponnes Savaşı. Spartalılar Atinalılarla savaşıyor. Perslerin çok işine geliyor bu. Milattan önce 500'de Persler yeniliyor Atinalılara. Bu haber duyulur duyulmaz Mısırlar falan da baş kaldırıyor ama Persler halen dünyanın en büyük imparatorluğu. Milattan önce 336 dünya tarihinin en büyük imparatoru ortaya çıkıyor. Büyük İskender. Büyük İskender niye Büyük İskender biliyor musunuz? 20 yaşında Makedonya tahtına çıkan büyük kral İskender önce Yunan devletini ele geçiriyor. Kontrolü sağlıyor, sonra Trakya'ya geçiyor. Bütün ömrü boyunca sürekli savaşıyor. Sürekli toprak ele geçiriyor. Devam ediyor, durmuyor. 43 bin yaya ve 6 bin atlı Makedonya ordusu Anadolu'ya doğru ilerliyor. Perslerin üzerine gidiyorlar. Persler şuna güveniyor. Biz sabit duruyoruz, onlar geliyor. Yorulacaklar falan diyor ama başkente kadar gidiyorlar Perslerin. Sürekli toprak ele geçiriyorlar. Ve 3 yıl içerisinde Pers İmparatorluğunu ele geçiriyorlar. İlk önce Darius'u yeniyorlar. Darius biraz geri çekiliyor ama sonrasında bütün Pers İmparatorluğu Büyük İskender'in oluyor. Mısır, Filistin, Anadolu, Trakya, Yunan toprağı, Pers İmparatorluğu her yer Büyük İskender'in. Büyük İskender bu yüzden Büyük İskender işte. Hindistan'a da ilerlemek istiyor ama ordusu yorgun. Ordusunun bir kısmı deniz yoluyla geri dönüyor başkente. Kalan orduyla aslında savaşmak niyetinde. Hatta hedefinde Arabistan bile var ama M.Ö. 323 yılında ateşli bir hastalıktan ölüyor. Şu an ekranda gördüğünüz haritanın tamamını 13 yılda hiç durmadan savaşarak ele geçiriyor. Bu yüzden dünyanın en büyük komutanı. Toprakları ise daha sonra 4 komutanı, 4 general arasında paylaşılıyor o hemen ölünün başında ve hiçbiri doğru hakimiyeti sağlayamadığı için İskender'in imparatorluğu daha sonradan parçalanıyor. Milattan önce 221 Çin hanedanı Zhao Zeng ilk imparatoru ilan ediyorlar. Çinler daha yazıya mazıya ölçü sistemine falan geçiyorlar, alışıyorlar o sırada. Bu kadar şeyi anlatıp Hannibal'ı, Fillerin Efendisi, Kartacalı Hannibal'ı anlatmadan olmaz. Onunla bitireceğiz. Milattan önce 250'li yıllarda Hannibal daha ortada yok ama bunlar hızla büyümeye çalışıyorlar ve Romalılarla savaşıyor. İspanya'ya ele geçiyor. Milattan önce 228'de Hannibal ortaya çıkıyor. Hannibal. 50 bin piyadesi, 9 bin atlısı ve sadece 37 tane fili var. İlk önce Galya'yı alıyorlar. Sonra Kuzey İspanya'yı ele geçiriyorlar. Sonra Romalıları şaşırtıyorlar. Direkt İtalya'ya saldırıyorlar. İtalya'yı da ele geçiriyorlar. Ordunun yarısı bu savaşta ölüyor ama 15 bin kişilik orduyla Roma ordusunu tamamen yok ediyorlar. Herkes artık Hannibal'ı ve fillerini konuşuyor. Ve o filler efsane olarak anılıyor. Dev canavarlar falan. Millet fil görmemiş ki onlar. Roma M.Ö. 216 yılında 50 bin kişilik bir ordu topluyor. Hannibal'in sadece 6 bin askeri kaldığı için bunlar savaşı kazanırız sanıyorlar. Hannibal 6 bin askerle 50 bin askeri doğuruyor. Hannibal maalesef daha sonra kardeşinin öldürülmesi, ordusunun zayıflamasından dolayı maalesef çözülüyor ve daha sonra Roma'nın eline geçiyor. Roma'da komutanlık yapmaya çalışıyor ama daha sonra intihar ederek hayata veda ediyor. Milattan önce 200 Hannibal'ın ölümü aslında Roma'nın yükselişi. Roma yavaş yavaş Büyük Roma'ya doğru yürümeye başlıyor. İngiltere'den Afrika'ya kadar 50 milyon nüfusu barındıran geniş bir toprağa sahip oluyorlar. Unutmayın ki bu dönemde nüfus zaten 100 milyon civarında, 120 milyon, yani 50 milyon dünya nüfusunun neredeyse yarısı. Ve bu nüfusun tamamı savaş için çalışıyor. Zırhlar yapıyorlar, kılıçlar yapıyorlar, ordunun beslenmesini sağlıyorlar. Roma İmparatorluğu sürekli sınırlarında genişliyor ve yağmalamıyor sadece. Gittiği yerleri kendine katıp merkeze bağlıyor, şehirleştiriyor. Akdeniz'in tamamı Roma'nın olduğu için göl gibi kullanıyorlar ve ticareti, buğdayı bir yere taşımak, madenleri bir yere taşımak, mermeri, zeytinyağı taşımak bunlar için çok kolay. Bütün Akdeniz onların. Milattan önce 73 artık günümüze geliyoruz. Köleler ayağa kalkıyor. Spartaküs tarihteki en büyük ayaklanmayı ortaya çıkarıyor. Ama maalesef o da köşeye sıkıştırılıp öldürülüyor. Ve milattan önce 58 Sezar. Galya'da valilik. O kadar başarılı ki Galya'nın bir kısmı ondayken bütün Galya'yı 3 yılda ele geçiriyor. Roma merkez diyor ki ya bu Sezar diyor yarın ertesi gün tehlikeli olacak. Söyleyelim ordusunu dağıtsın. Sezar bunu duyunca atar gidere gider. Ordusuyla Rubikon Nehri'ni geçiyor ve İtalya'ya giriyor. Sezar'dan korkan Pompeius İmparator Yunanistan'a kaçıyor Roma'yı bırak. 51 M.Ö. 48. Bu 3 yılda ne oluyor biliyor musunuz? Sezar ne kadar Pompeius'u destekleyen kabile varsa hepsini öldürüyor. 7 kabileyi de öldürüyor.
Ardından Yunanistan ele geçiyor. Ardından bakıyor ki Mısır'a kaçıyor Pompeius. Diyor ki Mısır senin üstüne geliyor. Mısır diyor ki dur Pompeius'u biz öldürürüz diyor. Öldürüyorlar ve Sezar dünyanın en zengin imparatoru oluyor ve diktatör. Altın paraya geçip Aurus diye 100 gümüş değerinde bir altın para bastırıyor. Milattan önce 44'te diyor ki ömür boyu bundan sonra lider kalacağım. Böyle bir hak tanıyorum kendime. Bu senatonun çok hoşuna gitmiyor. O zaman meclis var. 60 senatör bunu bir toplantıya çağırıyorlar. O zaman bu da katılıyor tabii böyle konuşacağız falan diye. Meşhur bıçaklanma olayı orada oluyor. Marcus Brutus da, Sendemi Brutus var ya işte Marcus Brutus da orada dahil olmak üzere Sezar'ı bıçaklayarak öldürüyorlar. Burada Sezar'ın üvey oğlu Octavius'la dostu işte takipçisi diyeceğim Marcus Antonius ülkenin geri kalanını sahipleniyorlar. Birleşip ilk önce başkalarını yok ediyor düşmanları. Sonra Antonius'la Octavia savaşacağı zaman ordular diyor ki biz birbirimizi öldürmeyiz. Kendi aranızda anlaşın. Anlaşıyorlar ve ülkeyi ikiye bölüyorlar. Antonius sonradan Mısır kraliçesi Kleopatra ile aşna fişne yapıyor ve gözden düşüyor. Millet Octavius'cu oluyor. Antonius'un elindeki bütün ordu ona ihanet ediyor denizde, karada ve Kleopatra ile birlikte kaçıyorlar bunlar Octavius'tan. Ama sonunda yakalanıyorlar. Octavius bunları yakalanınca ikisi de maalesef intihar ediyor. Güzeller güzeli Kleopatra intihar ederek vefat ediyor. Aşk ölümü. Tarihin en büyük ordusu 500 bin kişilik bir ordu Octavius'un eline geçiyor. O dönemki tarihin tabii ki. Ve Octavius Mısır dahil her yeri alıyor. Büyük Roma İmparatorluğu çağı başlıyor. Bütün orduyu yanında gezdirmiyor. 500 bin kişilik ordunun 350 binini denetimleri sağlamak için istediği yerleri dağıtıp yerleştiriyor. Halkın arasına sokuyor. 150 binini yanında tutuyor. Octavius Roma'ya dönüyor ve cumhuriyeti ilan ediyor güya. Yetkilerini senatoyla paylaşacağını söylüyor. Senato yok kral sensin, imparator sensin diyor ve Roma'nın yükselişi başlıyor. Bu milattan önceki dünya tarihi buraya kadar. Çünkü milattan sonra 5. yüzyılda Roma çökecek. Ben size olabildiğince kısa vakitte galiba 1 saat aldı. Dünya tarihinin geçmişini anlattım. Kusura bakmayın biraz uzun. Ama önemli olan şey şu ki bunları bilirseniz buradan sonra 21 video boyunca anlatacağım bütün dünyadaki İngiltere, Almanya, Amerika'nın, İspanya'nın nasıl zenginleştiğini, nasıl büyüdüğünü, Çin ve Hindistan'ın bugüne nasıl geldiğini artık daha iyi bilirsiniz. Peki şimdi aşağıya yazın bakalım. Bu videoyu sevdiniz mi? Biraz uzun oldu mu? Ben Önük Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.